Carry your candle, run to the darkness, seek out the helpless, confused and torn. Sir, tangte pini ladak nanglitum kopi athisi nanglitum laso amonit along kachingrum? Aphrangsi Karbi Anglong arat don aphan neli kardom pilo. Pini nelitum dak kachingrum atheke lahenlo. Nelitum pirthe amonit apap pen kapejokji abang atheke Jisu Khristo amahang kethek arnisi nelitum pini dak kachingrum. Sir, ante la tangte pini la penang an Karbi Anglong arat kedo atum ke la kopi athisi Jisu pirthe nanghachi nangkoklo mate amahang thek nangkoklo. Penang an atum Karbi arat atum chini laso aphuthak la Karbi Anglong arat atum lamthe si kopi athisi mahang thek pin, thek nangkok ma? Labangso pirthe Jisu Khristo amahang kethek nangkok atheke lahenlo. Labangso pirthe along, pirthe amonit atum pap pensi plengsetlo. Lapen pap pen kachepejokji atovar avedetlo. Lapen apotsi nelitum hastro kangthir along kipu Isaiah amontri ningkan 2000 aphrang kamontri tang alam kepachekok. Atheke mo arnisi ke la do-an apap ta kapejok abang Jisu Khristo amahang thekji pu pen apotsi pini ke dak nelitum Diphu Rongchingdon Baptist amondoli along tame nelitum dak Jisu Khristo lake pap pen kapejok abang pen apotsi nelitum pini alangliphan anong pethe pen nelitum lun pen lam pen kekan pen ning arong pen mondoli arat do-an pen nangchingrumsi pini nelitum alangliphan ro archo anong pethelo. Sir, ante nangli ladak laso amondoli along kopi arpu si klem ik? Non amat neli laso amondoli along ke Rongchingdon amondoli along neli pastor anghor si en pen dak nelitum non amat Rongchingdon amondoli along don 105 do, lapen don 105 arat atum nangchingrumsi pini ke nelitum Arnam aphan anong pethelo. আজি বৰদিন। বৰদিন হৈছে পৰিত্ৰাণদাতাৰ জন্মৰ দিন। যীশুখ্ৰীষ্ট কিয় জন্ম হ'ব লগা হ'ল, এই কথাটো আমি বাইবেলত চালে দেখা পায় যে ঈশ্বৰে প্ৰথমে আদম আৰু ইভক সৃষ্টি কৰিলে আৰু সিহঁতক হেৰি, এডেন নামৰ এটা গাৰ্ডেনত ৰাখিছিলে আৰু এই গাৰ্ডেনত এটা গছ, সেইটো গছটো হ'ল জ্ঞানৰ গছ। যিজনে সেই তাৰ ফলটো খায়, সি মৰিব বুলি যিহোৱা ঈশ্বৰে কৈছে। কিন্তু সিহঁতে চয়তানৰ প্ৰৰোচনাত সিহঁতে মানে এই ফলটো খা, সেই ফলটো খোৱাৰ কাৰণে ঈশ্বৰৰ কথা বা যি হুকুম, সেইটো নমনাৰ কাৰণে পাপ হ'ল আৰু মৃত্যু আহিলে জগতত। সেই জগত পাপৰ কাৰণে যিটো মৃত্যু, সেই মৃত্যুটো উদ্ধাৰ কৰিবৰ কাৰণে এজন ধাৰ্মিক, মানে পাপ নথকা মানুহ, মানে বলিদান দিব লাগিব। সেই বলিদানৰ কাৰণে যীশুখ্ৰীষ্টই, ঈশ্বৰে ক'লে যে ইভ আৰু আদমক, মানে ইভক ক'লে, তোমাৰ, কি কয়, তেওঁৰ পুত্ৰ, মানে গৰ্ভৱতীত মানে জন্ম হ'ব, যি ল'ৰাই, সেই ল'ৰা, সেই বংশই মানে এই ছয়তানক মাৰিব। গতিকে সেই পাপৰ পৰা উদ্ধাৰ কৰিব। সেই তেতিয়া ঈশ্বৰে সেই আশা মানুহক দিয়া, সেই আশাটো, সেই পূৰণ হোৱা দিনটোকে আমি খ্ৰীষ্টমাছ বুলি জানো আৰু আমি সেইটোকে আমি মানে উত্তোলন কৰি থাকোঁ। মানে এতিয়া আমি পাপৰ কাৰণে এই মৃত্যুৰ পৰা উদ্ধাৰ কৰ্তা হ'ল যীশুখ্ৰীষ্ট। আৰু যিবিলাকে যীশুখ্ৰীষ্টক মানে গ্ৰহণ কৰে, অন্তৰেৰে গ্ৰহণ কৰে, বিশ্বাস কৰি অন্তৰত ৰাখে বা জন্ম দিয়ে, তেতিয়াহ'লে ই মৃত্যু আৰু সকলো সমস্যাৰ পৰা মানে উদ্ধাৰ পাব আৰু শান্তি পাব। সেই গতিকে আমি যিমান বিশ্বাসী যীশুখ্ৰীষ্টৰ, যিবিলাকে বিশ্বাস কৰে, সেই তেতিয়াৰ পৰা আমি খ্ৰীষ্টমাছটো মানে খ্ৰীষ্টমাছ আমি চেলিব্ৰেট কৰি থাকোঁ। সেইটোৱে যীশুখ্ৰীষ্টৰ বা জন্মৰ বা খ্ৰীষ্টমাছ উত্তোলন কৰা মেইন উদ্দেশ্যটো এইটোৱে। ধন্যবাদ। Christmas to everyone. Today we are very happy to get together here. As you know that today is a big day for the Christians people, those who are believe the Jesus Christ. They were celebrated on this day as a Christmas. So I thanks everyone, those who were present here. And the main cause of the celebrations of the today's program is that Jesus Christ was born about, I mean, more than 2000 years ago. He came in this world for the salvations for the sinner, for the salvations of the sinners. So still we are celebrating him as the Christmas Day. That means the day of the born of Jesus Christ. Thank you.